Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dassanena bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ saṃsātha. Dassanena bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammo uppajjatha hetupaccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsātha dvayो khandhe, paṭhavī khandhe saṃsātha dve khandhe. Bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ saṃsātha. Bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammo uppajjatha hetupaccaye. Bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsātha dvayो khandhe, paṭhavī khandhe saṃsātha dve khandhe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ saṃsātha. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammo uppajjatha hetupaccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsātha dvayो khandhe, pabbatasandhayakanīpā. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ saṃsātha. Dassanena bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammo uppajjatha hetupaccaye. Vicikicchāsahagataṃ mohaṃ saṃsātha sampayuttakakhandhe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ saṃsātha. Bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammo uppajjatha hetupaccaye. Uddhaccasahagataṃ mohaṃ saṃsātha sampayuttakakhandhe. Dassanena bhātabbaṃ ahetukañca, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukañca dhammaṃ saṃsātha. Dassanena bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammo uppajjatha hetupaccaye. Vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca saṃsātha dvayो khandhe, paṭhavīkhandhe. Bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukañca, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukañca dhammaṃ. Bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammo uppajjatha hetupaccaye. Uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca saṃsātha dvayो khandhe, paṭhavīkhandhe. Dassanena bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ saṃsātha. Dassanena bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammo uppajjatha ārammaṇapaccaye. Dassanena bhātabbaṃ ahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsātha dvayो khandhe, paṭhavīkhandhe. Dassanena bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ saṃsātha. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammo uppajjatha ārammaṇapaccaye. Vicikicchāsahagate khandhe saṃsātha vicikicchāsahagataṃ mohaṃ. Dassanena bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ saṃsātha. Dassanena bhātabbaṃ ahetukañca, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukañca dhammā uppajjantha ārammaṇapaccaye. Vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsātha dvayो khandhe, mohañca paṭhavīkhandhipā. Bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ saṃsātha taṇhāya. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammaṃ saṃsātha. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ahetukaṃ dhammo uppajjatha ārammaṇapaccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātappahetu. ကောင်းငယ်ကောင်းခွန် ထောင်ဆောင်သော ထတယော ခွန်ထဲပါ တဝေ ခွန်ထဲဆောင်သော ထတဝေ ခွန်ထဲ မတော်ဆောင် ဒုက္ခနိဗ္ဗာန်။ Neva dassanena na bhāvaneyya bhātappahetu. ကောင်းထောင်မောင်ဆောင်သော ထောင် dassanena bhātappahetu ကောင်းထောင်မုပ္ပောဇသော အာရမဏပောဇယံ ဝိဇိကိစ္ဆာစကတောင်း မောဟောင်ဆောင်သော ထသံယုတ္တကခွန်ထဲ Neva dassanena na bhāvaneyya bhātappahetu. ကောင်းထောင်မောင်ဆောင်သော ထောင် bhāvaneyya bhātappahetu ကောင်းထောင်မုပ္ပောဇသော အာရမဏပောဇယံ ဥဒ္ဓဇ္ဇစကတောင်း မောဟောင်ဆောင်သော ထသံယုတ္တကခွန်ထဲ Dassanena bhātappahetu kañca neva dassanena na bhāvaneyya bhātappahetu kañca ထောင်မောင်ဆောင်သော ထောင် dassanena bhātappahetu ကောင်းထောင်မုပ္ပောဇသော အာရမဏပောဇယံ ဝိဇိကိစ္ဆာစကတောင်း ငယ်ကောင်းခွန်ထောင် ဇမောဟောင်ဇဆောင်သော ထတယော ခွန်ထဲပါ တဝေ ခွန်ထဲ ဇမောဟောင်ဇဆောင်သော ထတဝေ ခွန်ထဲ Bhāvaneyya bhātappahetu kañca neva dassanena na bhāvaneyya bhātappahetu kañca ထောင်မောင်ဆောင်သော ထောင် bhāvaneyya bhātappahetu ကောင်းထောင်မုပ္ပောဇသော အာရမဏပောဇယံ ဥဒ္ဓဇ္ဇစကတောင်း ငယ်ကောင်းခွန်ထောင် ဇမောဟောင်ဇဆောင်သော ထတယော ခွန်ထဲပါ တဝေ ခွန်ထဲ Dassanena bhātappahetu ကောင်းထောင်မောင်ဆောင်သော ထောင် dassanena bhātappahetu ကောင်းထောင်မုပ္ပောဇသော အဓိပတိပောဇယံ Dassanena bhātappahetu ကောင်းငယ်ကောင်းခွန်ထောင်ဆောင်သော ထတယော ခွန်ထဲပါ တဝေ ခွန်ထဲ Bhāvaneyya bhātappahetu ကောင်းထောင်မောင်ဆောင်သော ထောင် ဧကံ neva dassanena na bhāvaneyya bhātappahetu ကောင်းထောင်မောင်ဆောင်သော ထောင် neva dassanena na bhāvaneyya bhātappahetu ကောင်းထောင်မုပ္ပောဇသော အဓိပတိပောဇယံ Neva dassanena na bhāvaneyya bhātappahetu ကောင်းငယ်ကောင်းခွန်ထောင်ဆောင်သော ထတယော ခွန်ထဲပါ တဝေ ခွန်ထဲ နန္တရပောဇယံ သမနန္တရပောဇယံ Dassanena bhātappahetu ကောင်းထောင်မောင်ဆောင်သော ထောင် dassanena bhātappahetu ကောင်းထောင်မုပ္ပောဇသော သဇ္ဈတပောဇယံ အညမညပောဇယံ နစ္စယပောဇယံ ဥပနစ္စယပောဇယံ ပရိစ္ဆေဒပောဇယံ အာစဝနပောဇယံ ကမ္မပောဇယံ ဝိပါကပောဇယံ အာဟာရပောဇယံ ဣန္ဒြိယပောဇယံ ဉာဏပောဇယံ မဂ္ဂပောဇယံ သမ္ပယုတ္တပောဇယံ ဝိပ္ပယုတ္တပောဇယံ အဋ္ဌိပောဇယံ နတ္ထိပောဇယံ ဝိဂတပောဇယံ ဝိဂတပောဇယံ ဟေတော ယေ သောတ အာရမ္မဏေ ဧကာဒသာ အဓိပတော ယေ ဒေါန အနန္တရေ ဧကာဒသာ သမနန္တရေ ဧကာဒသာ သဇ္ဈေတေ ဧကာဒသာ အညမညေ ဧကာဒသာ နစ္စယေ ဧကာဒသာ ဥပနစ္စယေ ဧကာဒသာ ပရိစ္ဆေတေ ဧကာဒသာ အာစဝနေ ဧကာဒသာ ကမ္မေ ဧကာဒသာ ဝိပါကေ ဧကံ အာဟာရေ ဧကာဒသာ ဣန္ဒြိယေ ဧကာဒသာ ဉာဏေ ဧကာဒသာ မဂ္ဂေ ဧကာဒသာ သမ္ပယုတ္တေ ဧကာဒသာ ဝိပ္ပယုတ္တေ ဧကာဒသာ အဋ္ဌိယေ ဧကာဒသာ နတ္ထိယေ ဧကာဒသာ ဝိဂတေ ဧကာဒသာ ဝိဂတေ ဧကာဒသာ အနုលោမံ။ Dassanena bhātappahetu ကောင်းထောင်မောင်ဆောင်သော ထောင် neva dassanena na bhāvaneyya bhātappahetu ကောင်းထောင်မုပ္ပောဇသော နဟေတော ပောဇယံ ဝိဇိကိစ္ဆာစကတေ ခွန်ထဲဆောင်သော ထောင် ဝိဇိကိစ္ဆာစကတောင်း မောဟောင် Bhāvaneyya bhātappahetu ကောင်းထောင်မောင်ဆောင်သော ထောင် neva dassanena na bhāvaneyya bhātappahetu ကောင်းထောင်မုပ္ပောဇသော နဟေတော ပောဇယံ ဥဒ္ဓဇ္ဇစကတေ ခွန်ထဲဆောင်သော ထောင် ဥဒ္ဓဇ္ဇစကတောင်း မောဟောင် Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hitakamaṅ saṃsatthā. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hitakadhammo uppajjetvā na hetupaccaye hitakaṃ. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hitakaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsatthā tayo khandhe va dve khandhe saṃsatthā dve khandhe hitake paṭisandhikkhaṇe va. Dassanena bhātabbe hitakaṃ dhammaṃ saṃsatthā panādittapaccaye na paricitāpaccaye na pacchājātapaccaye na sevanāpaccaye na kammapaccaye sattānavipākapaccaye na jhānapaccaye na maggapaccaye na vippayuttapaccaye na hetāya ananādhipateyya ekadesā na paricite ekadesā na pacchājāte ekadesā na sevane ekadesā na kamme sattā na vipāke ekadesā na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte ekadesā paccanīyaṃ. Hetupaccayenādhipateyya sattā na paricite sattā na pacchājāte sattā na sevane sattā na kamme sattā na vipāke sattā na vippayutte sattānuloma paccanīyaṃ. Na hetupaccaye ārammaṇe taṇhā anantare taṇhā samanantare taṇhā sājāte taṇhā aññamaññe taṇhā nissaye taṇhā upanissaye taṇhā paricite taṇhā sevane taṇhā kamme taṇhā vipāke ekaṃ āhāre taṇhā indriye taṇhā jhāne taṇhā magge dve sampayutte taṇhā vippayutte taṇhā atthiyye taṇhā natthiyye taṇhā vigate taṇhā avigate taṇhā paccanīyānulomaṃ saṃsatthā varo. Dassanena bhātabbe hitako dhammo, dassanena bhātabbe hitakassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe hitakahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe hitako dhammo, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hitakassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe hitakahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe hitako dhammo, dassanena bhātabbe hitakassa ca, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hitakassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe hitakahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātabbe hitako dhammo taṇhā. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hitako dhammo, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hitakassa dhammassa hetupaccayena paccayo va. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hitako dhammo, dassanena bhātabbe hitakassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Vicikicchāsahagatā moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hitako dhammo, bhavaneyya bhātabbe hitakassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hitako dhammo, dassanena bhātabbe hitakassa ca, neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hitakassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Vicikicchāsaṅkhittaṃ mohasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbe hetuko dhammo, bhāvaneyya bhātabbe hetukassa ca. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbe hetukassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Uddhaccasaṅkhitaṃ mohasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe hetuko dhammo, dassanena bhātabbe hetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe hetukaṃ rāgaṃ assādetvā abhinandetvā, taṃ ārabbha dassanena bhātabbe hetuko rāgo uppajjati. Diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati. Dassanena bhātabbe hetukaṃ domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhiṃ assādetvā abhinandetvā, taṃ ārabbha dassanena bhātabbe hetuko rāgo uppajjati. Diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati. Dassanena bhātabbe hetukaṃ domanassaṃ uppajjati. Vicikicchāṃ ārabbha vicikicchā uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Dassanena bhātabbe hetukaṃ domanassaṃ uppajjati. Dassanena bhātabbe hetukaṃ domanassaṃ ārabbha, dassanena bhātabbe hetukaṃ domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati. Dassanena bhātabbe hetuko dhammo, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbe hetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariye dassanena bhātabbe hetuke vinayakilese paccavekkhanti, pubbe samuttejjanakilese ciṇṇanti. Dassanena bhātabbe hetuke khandhe aniccatā va, cittapariyāyena va. Dassanena bhātabbe hetuke khandhe cittapariyāyena ca, pubbenivāsānussatañāṇena ca, yathākammūpagāyena ca, anāgatasaññena ca, vācāniyāmohassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe hetuko dhammo, dassanena bhātabbe hetukassa ca, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbe hetukassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe hetuke khandhe ārabbha vicikicchāsaṅkhātā khandhe ca moho ca uppajjanti. Bhāvaneyya bhātabbe hetuko dhammo, bhāvaneyya bhātabbe hetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Bhāvaneyya bhātabbe hetukaṃ rāgaṃ assādetvā abhinandetvā, taṃ ārabbha bhāvaneyya bhātabbe hetuko rāgo uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Bhāvaneyya bhātabbe hetukaṃ domanassaṃ uppajjati, uddhaccaṃ ārabbha uddhaccaṃ uppajjati. Bhāvaneyya bhātabbe hetukaṃ domanassaṃ uppajjati. Bhāvaneyya bhātabbe hetukaṃ domanassaṃ ārabbha, bhāvaneyya bhātabbe hetukaṃ domanassaṃ uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Bhāvaneyya bhātabbe hetuko dhammo, dassanena bhātabbe hetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Bhāvaneyya bhātabbe hetukaṃ rāgaṃ assādetvā abhinandetvā, taṃ ārabbha dassanena bhātabbe hetuko rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati. Dassanena bhātabbe hetukaṃ domanassaṃ uppajjati, uddhaccaṃ ārabbha diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati. Dassanena bhātabbe hetukaṃ domanassaṃ uppajjati. Bhāvaneyya bhātabbe hetukaṃ domanassaṃ ārabbha, dassanena bhātabbe hetukaṃ domanassaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati. Bhāvaneyya bhaddapahetuko dhammo, neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahētuko ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā bhāvaneyya bhaddapahetuke vinayakilese paccavekkhanti, vikkhippite kilese paccavekkhanti, pubbe samuccete nikilese jānanti. Bhāvaneyya bhaddapahetuke khandhe niccattā uppajjitvā pariyāyena va. Bhāvaneyya bhaddapahetuke khandhe cittapariyāyena ca pubbenivāsānussatañāṇena ca yathākammūpagamena ca anāgatasaññena ca āvajjivanīyamohassa cārammaṇapaccayena paccayo. Bhāvaneyya bhaddapahetuko dhammo, dassanena bhaddapahetuko ca, neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuko ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Bhāvaneyya bhaddapahetuke khandhe ārabbha vicikicchāsahagate khandhe ca moho ca uppajjanti. Bhāvaneyya bhaddapahetuko dhammo, bhāvaneyya bhaddapahetuko ca, neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuko ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Bhāvaneyya bhaddapahetuke khandhe ārabbha uddhaccasahagate khandhe ca moho ca uppajjanti. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuko dhammo, neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuko ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ tatvā āvajjanīyamohassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuko dhammo, dassanena bhaddapahetuko ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ tatvā. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuko dhammo, bhāvaneyya bhaddapahetuko ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ tatvā. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuko dhammo, dassanena bhaddapahetuko ca, neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuko ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ ārabbha vicikicchāsahagate khandhe ca moho ca uppajjanti, sattaṃ pavaḍḍhaṃ. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuke khandhe ārabbha vicikicchāsahagate khandhe ca moho ca uppajjanti. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuko dhammo, bhāvaneyya bhaddapahetuko ca, neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuko ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ pavaḍḍhaṃ. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuke khandhe ārabbha uddhaccasahagate khandhe ca moho ca uppajjanti. Dassanena bhaddapahetuko ca, neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuko ca dhammā, dassanena bhaddapahetuko ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Vicikicchāsahagate khandhe ca mohañca ārabbha, dassanena bhaddapahetuke khandhe uppajjanti. Dassanena bhaddapahetuko ca, neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuko ca dhammā, neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuko ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Vicikicchāsahagate khandhe ca mohañca ārabbha, neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuke khandhe ca moho ca uppajjanti. Dassanena bhaddapahetuko ca, neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuko ca dhammā, dassanena bhaddapahetuko ca, neva dassanena na bhāvaneyya bhaddapahetuko ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Vicikicchāsahagate khandhe ca mohañca ārabbha, vicikicchāsahagate khandhe ca moho ca uppajjanti. Bhāvaneyya phāthabba hitakā ca, neva dassanena na bhāvaneyya phāthabba hitakā ca dhammā. Dassanena phāthabba hitakassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Uddhaccasaṅgate khandhe ca mohañca labhā, dassanena phāthabba hitakā khandhā uppajjanti. Bhāvaneyya phāthabba hitakā ca, neva dassanena na bhāvaneyya phāthabba hitakā ca dhammā. Bhāvaneyya phāthabba hitakassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Uddhaccasaṅgate khandhe ca mohañca labhā, bhāvaneyya phāthabba hitakā khandhā uppajjanti. Bhāvaneyya phāthabba hitakā ca, neva dassanena na bhāvaneyya phāthabba hitakā ca dhammā. Neva dassanena na bhāvaneyya phāthabba hitakassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Uddhaccasaṅgate khandhe ca mohañca labhā, neva dassanena na bhāvaneyya phāthabba hitakā khandhā ca mohā ca uppajjanti. Bhāvaneyya phāthabba hitakā ca, neva dassanena na bhāvaneyya phāthabba hitakā ca dhammā. Dassanena phāthabba hitakassa ca, neva dassanena na bhāvaneyya phāthabba hitakassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Uddhaccasaṅgate khandhe ca mohañca labhā, vicikicchāsaṅgatā khandhā ca mohā ca uppajjanti. Bhāvaneyya phāthabba hitakā ca, neva dassanena na bhāvaneyya phāthabba hitakā ca dhammā. Bhāvaneyya phāthabba hitakassa ca, neva dassanena na bhāvaneyya phāthabba hitakassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Uddhaccasaṅgate khandhe ca mohañca labhā, uddhaccasaṅgatā khandhā ca mohā ca uppajjanti. Dassanena phāthabba hitako dhammo, dassanena phāthabba hitakassa dhammassa dvivudhapaccayena paccayo. Dassanena phāthabba hitako dhammo, dassanena phāthabba hitakassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā dassanena phāthabba hitakā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ dassanena phāthabba hitakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Dassanena phāthabba hitako dhammo, neva dassanena na bhāvaneyya phāthabba hitakassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā vicikicchāsaṅgatā khandhā, pacchimassa pacchimassa mohassa anantarapaccayena paccayo. Dassanena phāthabba hitakā khandhā, vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Dassanena phāthabba hitako dhammo, dassanena phāthabba hitakassa ca, neva dassanena na bhāvaneyya phāthabba hitakassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā vicikicchāsaṅgatā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ vicikicchāsaṅgatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Bhāvaneyya phāthabba hitako dhammo, bhāvaneyya phāthabba hitakassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā bhāvaneyya phāthabba hitakā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ bhāvaneyya phāthabba hitakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Bhāvaneyya phāthabba hitako dhammo, neva dassanena na bhāvaneyya phāthabba hitakassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā uddhaccasaṅgatā khandhā, pacchimassa pacchimassa mohassa anantarapaccayena paccayo. Bhāvaneyya phāthabba hitakā khandhā, vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Bhāvaneyya phāthabba hitako dhammo, bhāvaneyya phāthabba hitakassa ca, neva dassanena na bhāvaneyya phāthabba hitakassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paṭhamā paṭhamā uddhā ca saketakkhandhe, pacchimānaṃ pacchimānaṃ uddhā ca saketānaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetukaṃ dhammo. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetukassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paṭhamo paṭhamo vicikicchā saketā uddhā ca saketā moho. Pacchimassa pacchimassa vicikicchā saketassa uddhā ca saketassa mohassa anantarapaccayena paccayo. Paṭhamā paṭhamā neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetuke khandhe. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetukānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ katarabhuja anulomaṃ vuttanossappa. Nirodhe vuttahantassa nevasaññānesaññāyatanaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetuko dhammo. Dassanena bhātabbe hetukassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paṭhamo paṭhamo vicikicchā saketo moho. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ vicikicchā saketānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvajjana dassanena bhātabbe hetukānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetuko dhammo. Bhavaneyya bhātabbe hetukassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paṭhamo paṭhamo uddhā ca saketā moho. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ uddhā ca saketānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvajjana bhavaneyya bhātabbe hetukānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetuko dhammo. Dassanena bhātabbe hetukassa ca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetukassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paṭhamo paṭhamo vicikicchā saketo moho. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ vicikicchā saketānaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Āvajjana vicikicchā saketānaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetuko dhammo. Bhavaneyya bhātabbe hetukassa ca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetukassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paṭhamo paṭhamo uddhā ca saketo moho. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ uddhā ca saketānaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Āvajjana uddhā ca saketānaṃ khandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe hetuko ca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetuko ca dhammā. Dassanena bhātabbe hetukassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paṭhamā paṭhamā vicikicchā saketakhandhā ca moho ca. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ vicikicchā saketānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe hetuko ca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetuko ca dhammā. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetukassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paṭhamā paṭhamā vicikicchā saketakhandhā ca moho ca. Pacchimassa pacchimassa mohassa anantarapaccayena paccayo. Vicikicchā saketakhandhā ca moho ca vutthānassa anantarapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe hetuko ca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetuko ca dhammā. Dassanena bhātabbe hetukassa ca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetukassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamā vicikicchā saṅkhittagandhe ca moho ca. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ vicikicchā saṅkhittānaṃ gandhānaṃ mohassa ca anantarapaccayena paccayo. Bhāvaneyya phātapahītakā ca nevatassanena na bhāvaneyya phātapahītakā ca dhammā. Bhāvaneyya phātapahītakassa dhammassa anantarapaccayena paccayo tano. Dassanena phātapahītako dhammo, dassanena phātapahītakassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Saccetapaccayena paccayo, aññamaññapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo. Dassanena phātapahītako dhammo, dassanena phātapahītakassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo. Dassanena phātapahītakaṃ ekaṃ upanissayaṃ paṇahaṇetvā passaṅgaṃ vindati. Dassanena phātapahītakaṃ dosaṃ mohaṃ tiṭṭhaṃpaṭṭhānaṃ upanissayaṃ paṇahaṇetvā passaṅgaṃ vindati. Dassanena phātapahītako eko doso moho diṭṭhi. Paṭṭhānadassanena phātapahītakassa ekassa va paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. พระเก้าสาวก จันปอน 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 ละเอา สาธุ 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 พระเก้าสาวก จันปอน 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 ละเอา สาธุ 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 พระเก้าสาวก จันปอน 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 ละเอา สาธุ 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 ละเอา